Kalau bajua kan, ndak bajua sadonyo. Jadi hasil pitih tunggu santa lu, den jaleh lu. Pitih ko dapek 6 juta lah. Ah, jadi bagi aden 4 juta. Ah, jadi awak bagi, aden ampek, ang duo. Aden 4 juta, ang 2 juta. Malam wak den, Diang. Aden karajo lah payah, Diang. Ha. Ya, aden maajak ang lah. Maajak ang pai. Nan mambobol sia? Aden pai manjua pulo. Nan mambobol sia? Nan duluan kian sia? Kan waang suruah-suruah den. Malam wak karajo aden manjago pulo di lua. Ai, masuak sajo den. Kalau dapek, ha, kan 6 juta pitih. Bagi duo, 3 juta, 3 juta surang. Ha. 3 juta surang. Malah tak limo. Di ateh tu. Ka ateh, wak? Kunci, oh, iyo, ka ateh. Nah. Jadi, inggo lu, saba, saba lu, jak kancang bana. Sasak pitih ni. Oh, ha, bapangaca. Iyo, dah tahu lu. Iyo. Ah, pitih tu kan bagi duo, kan tigo-tigo surang, ah. Yo. Ah, jadi malah, den dek bakawan, den, bialah, basaba den. Tapi bisuak nak ajak-ajak ni lah. Itu pun dapek ko jurang ni, patangko ang. Den ambo bawa den lah. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Awak ado informasi, Bu, sikit, Bu? Ayo, kenapa, Pak? Iyo, ado nampak dek awak urang bisiak-bisiak di gudang di sini. Ah, mungkin itu yang mamaliang di RT ko, Bu. Jadi di ma nyo kini? Di sinan, di gudang sinan tu. Di gudang? Di ma Pak Dawa tibo ari ini? Ndak tahu dah, Bu. Biar Pak cari dulu, Bu. Iyo, iyo. Cari dulu. Pak Dayat, Pak Dayat. Ah, Bu. Ah, Bu. Ada informasi. Informasi apa tu? Yang tentang kemalingan yang datang. Ah. Eh, lah ka nampak pulo si Arif ko. Ai, alah. Baa yo ado kaba pulo, Bu Vera? Danganyo iyo. Ko apak ko yang mangecek? Ah, baa kajadiannyo? Nyo babisiak-bisiak tadi di gudang sinan tu, ah. Ah, tu? Di dakek parak tu. Mangecek-ngecek pitih, bagi-bagi. Oh. Tadi carito-carito yang cilok, kan. Ah. Nyo urang-urang ko lah jaleh nampak di ma posisinyo ko? Nampak. Lah batelepon polisi? Alun lai, Pak. Ah, telepon lah. Halo, Pak. Ah, selamat pagi, Pak. Ah, yo, ko nan kapatang ko awak telepon nan maagiah kaba apo tu, Pak, ah. Nan tantang kamalingan tu, alah dapek posisinyo di ma, di ma nyo kini, Pak. Ah, jadi, Pak. Ah, ditunggu, Pak, yo. Ah, sip. Yo, siap. Lah. Assalamualaikum. 10 jam kemudian. bantuan den, Dan. Siap. Oh Tuhan, mohon ampun atas dosa dan dosa selama ini. Aku tak menjalankan perintah-Mu, tak pedulikan nama-Mu, tenggelam melupakan diri-Mu. Oh Tuhan, mohon ampun atas dosa dan dosa. Sempatkanlah aku bertobat, hidup di jalan-Mu, untuk penuhi kewajibanku sebelum tutup usia kembali pada-Mu. Oh, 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 oh. Bu, itu nan maliang batang tu, Bu. Mano? Tu. Tu, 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 tu. Lan. Urang ni kabur, Bu. Maliang juo ang. Cek den. Di ma dapek ko? Urang tu. Barang-barang begini. Baa ko ang jua barang tu? Ngaku, ngaku. Den jua. Elok lah ngecek stek. Jua, jua. Sia nan sapajar tadi? Sia kawan ang sapajar tu? Adiak den. Adiak-adiak ang elok lah ngecek ko. Iyo. Ang malawan, ang tembak kapalo ang, ha? Ha? Ngaku, ngaku, oi. Di ma kini, ka ma nyo? Pak Dan, kantua, Dan. Yo, Pak Ceng kantua leh. Ah, tolong cek, oi. Eh, Bu, oi, Bu, saya ke kantua, Bu. Pak, kasih kerja sama ya, Pak. Ya, sama-sama, Pak. Ya, Pak. Ya. Andan. Kerja sama. Sembilu yang dulu, biarlah berlalu. Bekerja bersama hati, kita ini insan, bukan seekor sapi. Sembilu yang dulu, biarlah membiru. Berkarya bersama hati. Waktu ke waktu berlalu, ku rakit. Laki, laki. Laki. Ah, dia capek. Merangkul orang-orang yang mulai sejiwa denganku. Ke-BMA membukakan jalan mencari teman. Bergeraklah dari zona nyaman. Sembilu yang dulu, biarlah berlalu. Bekerja bersama hati, kita ini insan, bukan seekor sapi.